Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Twising Gram Panchayat ni Boiradeba kamio lukurok thanglaisu khaina lama hamya wngma bai belaino jwngjalo klaijak tei jobo jolijak haphangni sakao. Jora kolok romwino kwcham yaksi haphangni jorao bo waire wai malaiwi kok saka sanmung yapharkha rinai rinai simi sao, phiyaba mungsa manliya. Haini bagwino 2018 chongmari bo cholo paltai hinwi kwtal BJP IPFT bayapni haphang achuk rilaimani tabukbo haino hai jwngjalono jwngjalo kwchaui tongkho. Tabuk ADC o bo kwtal haphang phaikha, aboni bagwino naisinglaijak lukurok laithangnai salo kaisa haphang khlaiya phano tabuk made mano uansuklaiwi. Watwi wakheno jaijor kwrwi wngma bai rwng swrwngwi tongnairok rwng nogo thangwi manya, samung khainairok hati baniya nogo thangwi manya, raisui manya. Aboni bagwino yokya hwnkhe koktwma thumnani bisingtwi Boiradeba kamini lukurok saka, tabuk surisi jaijor swnamwi rijaya khe phainai chongbari o kebono tei vote riya hinwi saka khung sini si nukhungni lukurok. Bridge to chwng kaisa nango, thung rikhe to chwng wngya. Mo tongme cherai khwnai school thana hwnkhe to twi kotor bar maya ma thaya. Joto digino mairum nwng oro kotor delivery tongo, rugwi wngo, hwnkhe chwng oro bridge si kwrwi hwnkhe gari bwtwi phainai. Hwnkhe chwng mo adha kilometer singya mo Tulashikhar bai. Bazar kuno aswk sampa si. O twi ni kejab thana khai chini borok onek no bibranto nango. Chwng o yang de bolong tei prom tei thangkai guluk thaka prai adha ghonta nang tei hin thangkhe 1 ghonta nango, thang phaikhe 2 ghonta nango. Ei problem o tingkai twi kotor bo chwng somoyo twi kotor isul cherok ma thaya, somoyo twi kisa phuru chwng bamwi rok ma laribo. Amtwi rugi to teibo serious wngo. Rwng swrwngnai rok le bwtwi khe laisu. Abono go twi kwbang khe to thang maya. Hingke ba o yang twi hatal twi ma thango. Gurogwi hingke niji borok tun ma rio. Amtwi ta chwng him thana khai prai 1 ghonta nango. Thang pai hingke prai 2 ghonta nango. Hingke chera bo kotor twi tor khe thang maya thango, school o daily gap bang thango. Am hai ta. Jodi mo bridge jodi maya hingkai chwng lama chwng kaisa andolon khainai, chwng road block ma khainai. Abo hai ADC, chwng ADC haphangni sorkar rokno nang kono koimung rok da tong? Chwng to ADC haphang to borok to tabuk kwtal kote phaikha. Chwng bono to, borok to bong tini to tongo, tini tongpho chwng bono kono jaga no chwng rikha, koimung rikha. Tabuk Mebar Kumar sir no bo rikha, chwng bo rikha, borok kono saya. Agi rogo bo jaga, bo jaga thangwi, moni bagwi norok kagoj kotor rok kuno onek haphang to onek phaio, onek thango swlaio phaio. Hai phano si ko riya, rikha, onek jaga ni rikha. BDO rikha, DM bo rikha, hingke borok kuno protest khaya. Chwng chongmani mo vote wngya mo jodi bridge wngya khe chwng chongmani chwng tei vote riya. Bwskangni. Bwskangni election o chwng tei vote riya. Abo hai. Nang kamini mung khe? Borebil kami. Darang sini mung khe? Ani mung da Santosh Debbarma. Panchayat hingkai ang khe tabuk Badalabari tongo. Ani hingkai ang tabuk yang Borebil nang se phaiyo. Hai da. Panchayat khai Tisingram. Lama pul no tabuk bo chwng maya. Chwng tabuk himu maya, thang maya bazaro, thanani chwng bwrwi cherai thanani hinani kosto. Chwng tabuk tamo thanani twi kotor bo thang maya, chwng borok bo cherai thang maya bo. Chwng bo bol tanai bo thangwi phalainani thang maya. Mai sugwi bo thangwi phalai thangna maya. Borok bwrwi se bo twi kotor parwk maya kiri bo thang ragya. Chwng tabuk tamo chwngno lama pul ridi, lama chwngno pul ridi. Chwng o pul sano. Tabuk simi chwng pul sanmani chini kosto, chini busuk bwsa thang laisu khainani bagwi bo maya. Busuk bwsa bo porinani school thangnani bagwi lama thang maya wngo. Chwng abo pul kaisa no sano. Chwng tabuk simi san maya. Rinai hino riya, rinai hino riya. Tabuk bo maya, tabuk bo riya. Chwng tei busuk bwsa san chwng nala. Norok sak samni yago thaka. DM, SDM rokni yago bo jaga, bo jaga rokno thaka. DM rok yago bo rikha, rikha. Kun jaga se khus pata se kwrwi kha tabuk bo. Bwskangni chongmani rok bo vote rinai. Hingkai chwng tei vote riliya. Chwng deputation khainai. Blogo. Swkang lama kasunai se ulo blogo thanai. Tobo chini lama no rina nangnai. Chwngno subida khaina nangnai. Chwngno subida khairiya hingkai chwng jesa sorkar phaibo chwng tei vote riliya. Jesa sorkar phai sorkar ba 5 bosor khe bono, 5 bosor khe bono logo. Ma maya khe chwng tak phai ba chwng subida maya khe. Mairung seta pai tongna bo. Twi kosom ya khe. Subida lama no chwng nai santa. Rugi kaisa twlangna bo, ayang twino borok twlangna hwnkha khe, hingkai yang twi basuna hwnkhe twi kaisa phano rugi serious wngkha nai. Hodi borok, borok bakha de hingkai. Yang twi twi basu miya ko, yang twi goro khai tang na ba. Mo miya khai iko yang twi pul tong khai, iko sa ta khai bal tang khai sogoi. 5 minute. 5 minute si lama. Abo to sida goro khai thana. Chwng bana twlang phuru sose na khumsa gana ni se. Twini bepar twiwi chini cherai khwnai rok lekha pora ni subida manya. Er mote chwng asa jawa khai maya. Somoi din hajira khainai rok bikal dige mairung paina thang khai twi kotor khai mairung mai khai mai masa ma thu. Ei obostha to chini para. Ekhai tini bol philnai rok bo tini cycle ri tini thangwi asa jawa khai bazar sodai thang maya. Ei guri thana prai ontor 5 kilometer guri thana nango. Abono chwng mo chini oro prai 70 poribar tongo, sei rokom chwng osubida bukto bugwi tongo. Abono chini oro chwng pulni dorkar. Norok sikang rogo kuno koimung blai rogo haba nok rogo ri dari kha? Rijak no iko mono. Samno rimani abo? Chini mo DM o thangwi rijak tongo. Khowai o da? Khowai o. Hingke o DM rok khai tamo rok saka? Iko tabo mo kuno ullekh kwrwi ta, je mo application mole kuno borok ullekh kwrwi. Koi mas rok wngkha? Prai bodoi mas 4 ek wngkha. Karon 2006 salni simi chwng mo pulni bagwi chwng onek chini mo gramni borok chwng try khai tongkha. Er moddhe bo kuno tabuk mane government kuno aboni bagwi tottobidan haya. Jar phole tini chwng mo application khaikha DM ni thani, erpore tabuk bo mo DM kuno mo pulni bagwi ullekh kwrwi. Neta montri rok borok no bai le kuno ullekh kwrwi borok bo. Norok borok thani bo sankha? Sankha. Tabuk norok bwskango tam khlainai, tam yapri sena? Chwng jodi ono mo koyekta din, mo koyekta mas ni bisingo mane kuno emon ekta chwngno asas khlai khai, chwng hoito block deputation chwng khainai. Pal no par wng ang twi bo thangma yang gari ma yang yang twi par khe thangwi oro lama leng lai kha. Lama rogo no lama leng lai kha, yang twi kha, yang twi par ma ya yang kwlwgwi kochok lai kha. Jorani bisingo hospital thang sok yangwi thwikha ta? 5 bosorni swkang abo. Thwimani. Thwimani. Rokni kok rok kisa roho. Rinani hinwi sata, rinai ai tang riya tongnai, rinai, rinai hinwi sata. Rinai le hinwi. Ta rinai simi se sawa ribo riya, bini ta. Iko rinani nong oro pul ni bagwi chwng wana nakre rinai, rinai hinwi simi iko ta sa ta biko ta. Koi bosor wngkha na amtwi samani? Koi bosor rok? Balukha, balukha. Balukha. Rinai hinwi baluk suka. Haba ang bo ponchayat bo sao. Rinai simi hi sao. Tai rimung hai kwrwi. Rimung hai kwrwi. Bani klang taklai khe risinai ta hingkai kwrwi kha. O but gana, but lai ta kwrwi kha. Mo lama biyang thangmani mo twi kotorma watwi rok phuru bo bai khe lai sulai norok oro lama. Mo watwi phuru ba iko. Haino iko. Kuno pul kwrwi ba. Cherai rokno bui okra rok par khailaio. Twi tor phuru rok khai rom rom rai abo hai khe. Family rok tong yango? Bwswk family tong? 70 family tong. 70 family tong. Hwnkhe sak hamya rok wngkha hwnkhe bo hai rok khai sak ham nok rogo thanglai? Twi rok tor phuru rogo hwnkhe. Twi rok tor phuru wngkha hwnkhe iko yang twi thangmaya hwnkhe ayang oino bolong twi rogo iko yang twi lama tong phubuknai lama twi thang ta. Moni khai tei kuno bridge rok yang kwrwi da? Yang khai kuno bridge kwrwi oro khai. Yang twima twi no malaio na? Yang twi malaio. Kosto khai kosto yang twi ma thalai ta? Twi rok tor phuru hwnkhe bar maya amtwi rok da? Twi rok tor phuru khe bar maya. Aheno no halai ma tong ta. Iko nono sarigo YouTube phunukna phu, khobor karina phu. Yang twi ni pur phuri pur par kwrwi. Acha dara, nono kok kaisa sungnai. Nwng je wngma hai khe samung khaina bagwi bol rok tarang thamani. Yang twi amo hai khe kosto khai koi bosor doriya amo hai khai tong? Mama onek bosor wngkha. Purong bagwi chwng onek kisu sani khe mo phaiya. Hwnkhe gomodi khe kosto khai twi tor phuru uro lukhai tisa yang na twi rut khe ma tlang ta. Oh, aboni pore te mane bobo hai amo hai koi jotono hai thali chini tang ha twi chana bo. Mai kisa twi thwina uro. Nung bazar hati tlangna ba tei kosto khe ma tlang lai ta. Ngai cherai khna school thani. Jotono osubida. Pora ang tomo ma phaiya ta. Hwnkhe twi watwi rok di khai ba jekuno borok rugi rok je samung sa wngkha hwnkhe boma hai rok khailai. Abo wngkha ma phaiya, ai, one hachal tikhe rijak ma thang ta. Yang tikhe jeng tikhe rang puisa komui sugo. Hwnkhe yang tikhe hachal tikhe nang ta. Atwi ta. Hwnkhe te amo hai mone khaidi borok apod bipod nang tokha, ba theke tokha, ba tabuk masa pregnant phano lomdi, bohogo bwsa gwnang eba bo thangmaya, ayang twi to chalu, belai khe chalu, mane yang twi to sampa o. Hwnkhe abono bomo hai rok norok kok rok kisa na muchung kisa kaham khe sadi ta. Aboni go chwng khai, aboni bagwi subida ni bagwi purong nai ma ta. Pur iko onek bosor sai, sai ni khe phai phaiya. Phaimung kwrwi tei ko. Riwan khai riwan, riwan hin sao riya. Ati man ko. Amo bo sorkar tong phuru norok samani? Abo CPM sorkar tong phuru samani no. CPM hoite sai phimani tak bo. Iko IPFT phaikha, iko tau Tipra Motha phaikha, tabo kunu kisi biya. Acha. Ati ta. Akon, tarana hambai.